Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacdan banɛ liŋ, banɛ ruac liŋ kä gatdan. Mi ci lat mi gɔaa mi ciɛ lat, ɛn latdan cɛ lat. Jɛn cɛ machine cɛ jɛ lat, ɛ machine cɛ lat, ɛ machine mi dee naath luäk kɛ puɔ̱r ka̱ni. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ ruac ɛmɛ. Go̱o̱r jɛ banɛ video dɛ banɛ jɛ guic kɛɛl. Ɛŋut kän kɔn rɛy video kä mɛn banɛ guic kiɛ ruac banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online TV. Deri subscribe, kä deri jɛ nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr bi kɛn kula cup gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ruacdan banɛ gua̱a̱th ɛmɛ, dämandan kiɛ young innovator kiɛ scientist Gatluak Baŋ Bidit cɛ machine lat mi ŋuk juaac. Cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ, banɛ video dɛ mi cɛ lath kä YouTube, banɛ jɛ guic ɛn ɣöö lat mi tëëdɛ cɛ lat ɔ, kiɛ machine mi tëëdɛ cɛ lat ɔ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kiɛ banɛ jɛ guic kɛɛl. Banɛ cu rɛy lɛr mi dan banɛ liŋ. Ɛŋut kän kɔn ɛ ŋɛ̈th ɛn ɣöö banɛ video banɛ jɛ guic kɛɛl, duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam bä yɛ lat ɣöö Gatluak Baŋ Biɛl jɛn Gatluak Baŋ Bidit jɛn ram mi tëëdi kiɛ ŋu mi cɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn ɛ gat Nuɛrä kɛl mi ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m ŋäc ŋɔaani kɛnɛ la̱tdiɛn ɛn täämɛ. Cɛ machine mi dee na luäk kɛ puɔ̱r juaacni ce̱tkɛ kɛr mi kɛr i̱ kaadu, dee machine mɔ dee a ji̱ luäk. Ɛn Gatluak Baŋ Bidit tëëkɛ muc mi ci Kuoth ɛ ka̱mɛ. Ɛn mucdan ci Kuoth ɛ ka̱mɛ ɛ ɣöö jɛn bɛ yiëëni bɛ ka lätdɛ ce̱tkɛ yiëëni thil a la̱tkɛ ɛ naath tin kɔn i̱ cop wi̱i̱ni tin kɔn i̱ ci cop. Banɛ ruac ɛmɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn ɣöö ɛ machine mi tëëdi cɛ lat ɔ, bia run cu pal piny, banɛ video mɛ, banɛ jɛ guic kɛɛl kɛ gua̱a̱th ɛn dan go̱o̱r kɔn ɛ dee jɛ liŋ kɛ jɛ. Purɛ kɛ machine nɛnɛ. Nɛmɛ nɛ battery mi cia nɛnɛ. Battery. Nɛmɛ battery. Nɛmɛ solar, bia solar bi nɛn guɔ. Bɛ jɔɔc kɛ bɛ charge. Bɛ observe ɛ cäŋ. Mɛ lɛt jɛn ni guɔ, bia ku nɛn tɔk purɛ juar ti jɛ. Nɛmɛ nɛ kɛn mi tin purɛ jɔɔc. Ka jɛ juac kɛ kɛ. Duee jɛ jɛn a guɔ. Kɛ bia ku bi nɛn ta̱a̱ i̱ jɔɔc jɛ juac kɛ kɛ jɛn. Yan a ku kɛ bɛ nɛ. Nɔ bɛrɛ nɛ. Nɛ ba piak. Jɛn bi yɛn, jɛn ɛn dee juac bi. Ɛn nyuth juac. Thilɛ mi lɛ lɛt di̱i̱t go̱o̱r, bia ku piny ni video dɛ. Ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ kä video kiɛ mi liŋ yɛn ɛmɔ kiɛ mi guic yɛn ɛmɔ. Gatluak Baŋ jɛn ɛ scientist kiɛ young innovator mi te rɛy wec kä Gambela. Jɛn ɛ latdɛ kiɛ kɛ ti la lätdɛ. Lo ɛ ram kɛl mi ci Kuoth ɛ mɛk kiɛ tekɛ lua̱ŋ mi dee naath ti la Nuääri derɛ kɛ luäk. Mɛn go̱o̱r Gatluak Baŋ bi di̱i̱dɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn go̱o̱r ɛ luäk. Jɛn cɛ mi tɔt cɛ jɛ nyoth. Nyuthɛ ni kɔn ɣöö lua̱ŋ nɛmɛ kɛ lät. Ɛn täämɛ ɛ kui̱dun yɛn naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ naath tin kɔn tekɛ lua̱ŋ rɛy Nuääri kɛɛliw. Ɛn ɣöö dee naath cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl kä dee jɛ luäk kɛ machine tin kɔn ɛ lätdɛ. Jɛn mi lätdɛ mɛ ɛ nyuth ni jɛn kä ɣöö derɛ mi di̱i̱t mi leny nɛmɛ derɛ jɛ lat. Duŋni ɣöö thilɛ jɛ kuak ti lätdɛ lätdɛ mɛ kɛ jɛ. Cikɛ lat nɛn yɛn nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛn täämɛ ɛn ɣöö bɛ juaac ɛ tɔ̱ bɛ kɛ pur. Go̱o̱rɛ ŋi̱eth mi di̱i̱t ɛn ɣöö bi raan bɛ machine mi ce̱tkɛ ram bɛ jɛ la̱t. Machine mi ŋuk juaac mi tëë juaac te rɛy kalu, ci dee lɛ ka̱n pur ɛn daan, deri cu ka̱n inɔ mɔ, deri juaac deri kɛ cu woc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn juaac bä la kɛn ti kɔ̱kiɛn kɛn ka nöŋ cikɛ muɔl piny. Ɛn jɛn ɛ ca̱r mi gɔaa kä ɣöö jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bɛ jɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ diaal kɔn tin dee tekɛ guic kä ɣöö Nuääri go̱o̱r kɛn wä nhiam naath tin kɔn tin dee Nuääri naŋ nhiam ce̱tkɛ kɛn innovator kiɛ naath tin kɔn ɛ cakɛ ŋuani kä ɣöö nɛmɛ cakɛ ni jɛ. Cɛ la̱t cɛ luäŋ. Nyuuthɛ ni jɛ kiɛ nyuuthɛ ni jɛ na. Jɛn go̱o̱rɛ luäk ɛ kä naath tin kɔn la Nuäär tin nhɔk ɛn ɣöö dee Nuäär tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ŋuani kiɛ gaat Nuäär tin kɔn tin la innovator tin dee Nuäär dee kɛ kam nhial cikɛ mi cia nɛnɛ cɛ machine mɛ cɛ jɛ la̱t. Machine mɛ cärɛ kɛ sample kiɛ ɛ nyuuth ni jɛn mi nyuuthɛ ni jɛ kɔn ɣöö dee jɛ luäŋ kɛ lätni mi ca moc kɛ kuak ti gɔw dee mi gɔaa ni jɛn dee jɛ la̱t. Cɛ dia̱a̱k kɛl kä ruaadɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mi ca ram mi ŋäc la̱t ce̱tkɛ nɛmɛ mi ca jek la idea mɔ la ja la̱t kɛ lät ɛ nɛy diaal. Ba jɛ go̱r machine ti bɛ kuak ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn kuak ɛ tɔ̱ ba kulɛ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn tin dee kɛ use rɛy wec. Ce̱tkɛ puɔ̱r ka̱a̱ni kiɛ mi ŋɛ̈r kɛ jol gua̱thidan ɛ cɛ di̱t kɛnɛ tɔ̱ kɛn diaal kɛ nyuuthni ti nyuuthni ɣöö ɛ ci Gatluak Baŋ bi di̱t kɛ luäŋ kɛ lätni ɛn täämɛ. Kuɔ go̱o̱rä luäk kiɛ go̱o̱rä dee naath cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nuääri kɛ kɔr gua̱th mi bäär cikɛ rɔ̱diɛn luäk. Cikɛ rɔ̱diɛn jiök bän ɣöö ci lɔc naath tɛth mi ci mi gɔaa mi ci la̱t kɛnɛ mɛ jɛn daanɔ go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhɔkɛ ram mi cak ŋuani mi tekɛ cär ti gɔw mi tekɛ cär ti ci tekɛ dääkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn cär ti ci kɛn tekɛ nɛy diaal. Tekɛ naath ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ, naath ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ ɛ kɛn naath tin kɔn ti bi ti̱ti̱ bi kɛn kɛ la̱t cikɛ nɛy diaal tekɛ cär tɔ̱. Kɛnɛ ka̱mɛ kä kɛnɛ ka̱mi duŋni ɣöö cɛ ka̱mɛ cɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Mi go̱o̱r ɣöö dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ naath tin kɔn ti cakɛ ŋuani ci mi cia machine mi cia jɛ nɛn in gua̱a̱th ɛmɛ. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö dee naath tin kɔn la Nuääri tin cuŋ kɛɛl kɛ Nuäär Online. A dee kɛ nɔnɔ ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram ɛmɛ kiɛ gat Nuäär nɛmɛ, wut ɛ cɔali Gatluak Baŋ bi di̱i̱t mɛ ci machine ɛmɛ rialikä. Dee naath cuɔ̱ŋ jɛ kiɛ dee jɛ motivate kiɛ dee jɛ ka̱m nhial kä ɣöö bɛ mi gɔaa ni jɛn bɛ jɛ luäŋ kɛ lätni rɛy Nuäärɛ. Ko̱ mi cɛ latdɛ ni ɛ mi gɔaa lo̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic ɛ nɛy diaal. Machine cɛ latdɛ cɛ bi luäŋ ni rɔɔdɛ kɛ jɛ bi nɛy kɔ̱kiɛn bɛ jɛ luäk. Duŋni ɣöö mi cɛ lat ɛ sample kä ɣöö yɛn naath kɔn in guic ɛn ɣöö ti kɔn kɛ gaat Nuäärɛ ti ŋa̱c kɛ ŋuak ti dee Nuäärɛ dee kɛ ka̱m nhial. Jɛn go̱o̱rɛ ŋu? Go̱o̱rɛ kuak, go̱o̱rɛ luäk. Kɛn in kɔn dee naath dee kɛ luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan luakä naath kɛ jɛ mɛ ti dɔ̱ŋ ci Nuäär ci kɛn kɛ bi ka̱m nhial. Tha̱a̱ŋ guäthni la raan a luäŋ ni ram mi däman kiɛ ram mi watdɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ la̱t. Bi ram mi ci duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lätni bi ɛ päli kɛ ɣöö cia maar kiɛ ciɛ raan wecdun. Ɛn ca̱r ɛmɔ ɛ jɛn ŋi̱eth ɛ kualɛ cɔl ɣöö ŋi̱eth ɛmɔ ɛ ŋi̱eth buath. Ca wee kɔn kɛ kɔn can ɛ ram mi can ɛ ram mi can kä ŋi̱ethɛ. Mi lo̱k ɣöö dee rardiɛn dee rɛ ca̱rdan gɔaa ci bi rar ŋi̱ethɛ dee a jɛ luäk jɛ ram ɔ ca wee ram mɔ can. Ci can kɛ ɣöö thilɛ kɔn kuak ɛ can ŋi̱ethä kɛ ɣöö ci kɔn go̱r ɣöö dee ni mi gɔaa dee ni jɛ lät kɛ tɛk tɛɛk kɛnɛ dɛɛk ɛn daanɔ te rɛy nath. Ɛn mi ca lat ɛ wut ɛmɛ Gatluak Baŋ bi di̱i̱t Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nuäärä diaal, amäni gaat in kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin nhɔakɛ la̱t kiɛ lua̱ŋkɛ la̱t. Kɛ kɔr kä mi ci video mɛ guic, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö deri wä kä detail kä jɛn video mɛ, kä ɣöö deri liŋdɛ deri ɛ wä jek, kiɛ deri YouTube dɛ, mi cɛ lɛli Gatluak Baŋ bi di̱i̱t, deri ɛ jek, deri subscribe kä jɛ, kiɛ deri video ni kɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn in cɛ la̱t deri kɛ wä jek. Go̱o̱r ɣöö dee jɛ motivated kɛ ɣöö derɛ nyiŋkɛ diaal tin go̱o̱rɛ derɛ la̱t, tin derɛ Nuäär kam nhial ɛ kɛ, derɛ kɛ kulɛ la̱t. Ala ram mi ce̱tkɛ nɛmɛ, scientist ɛmɛ kiɛ innovator ɛmɛ, ca jɛ jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Mi cɛ tekɛ kɔn kiɛ gaat tin kɔ̱kiɛn. Ci mɛ ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔr run 2 tëë ci wä, tëëkɛ machine mi ca la̱t, ɛ Tɔ̱r Puɔt. Tɔ̱r Puɔt ɛ engineer mi thuk kä Ethiopia. Mɛni gat ɛmɛ bä gat kɛl kä Gambela kä Ethiopia bä, mi gat Nuäärɛ. Jɛn cɛ machine ëë nhiam cɛ jɛ la̱t mi la duŋ malaria kä. Mi kua jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ malaria mi ca ji̱ thäm kɛ jɛ. Lätdɛ Tɔ̱r Puɔt. Ci Tɔ̱r Puɔt cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ɛn täämɛ ci raan rɔ̱diɛn cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛn ɣöö bɛ machine ɛmɛ bɛ jɛ la̱t kɛnɛ gaat kɔ̱kiɛn ɛn kɛn jɔɔc. Duŋ mi cuŋ naath kɛ kɛ. Rɛy Nuääri kɛɛliw. Dee mi naan go̱r kɛn dee kɛn luäŋ Nuääri dee rɛ wä kɛ guäthdɛ. Mi nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö den cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nath in kɔn tin cakɛ ŋɔaani kiɛ scientist ni. Kɔn i̱ ti kɛ scientist ni kiɛ innovator ti cakɛ ŋɔaani kiɛ kɛn ti kɛ kɛ cär ti ci cär kɛ nɛy diaal kɔn ti ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti kɛ cär ti gööl tin car kɛn kɛ kɛ ti gɔw ti dee wec dee ti diaal la̱t kɛ yɛ dee kɛn kɛ jakä ja̱a̱ thia̱k. Go̱rɛ ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online. Go̱rɛ ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nath in kɔn la gaat Nuɛr tin la̱t kɛ ti gɔw. Kɛ ɣöö bi kɛn cärkiɛn bi kɛn kulɛ jakä wä kiɛ bi kɛn kɛ jakä ja̱a̱ pi̱th kɛ ɣöö bikɛ ti gɔw bi kɛn kulɛ la̱t. Ɛn Gatluak Baŋ bi di̱i̱t jɛn cɛ machine mɔ cɛ jɛ la̱t mi puur juaac. Go̱rɛ ji̱n bi wä kä channel ɛ kiɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ luäk, go̱rɛ ji̱n bi comment gua̱a̱th ɛmɔ. Mi go̱o̱ri deri luäk ɛmɔ bi lar. Kɛ kɔr ni̱n ti bi ben, bä jiɛɛn puɔ̱nydä bä kutdä, bi nɛ ruac kä dɔ̱ŋ bä video mi gɔaa mi bɛ ruac thi̱n, bä jɛ nuŋ jɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ dee yɛn mindan latdɛ dee yɛn ɛ liŋ. Cär ti kiɛ ram mi lɛn ɛmɛ kɛ naath ti tekɛ cär ti gööl ti ci Kuoth kɛ poth ti ca dee go̱r ɣöö bikɛ wä wä baaŋ. A jɛn daanɔ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuaknɛ kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee Nuääri dee kɛ wä nhiam. Rɛy nyinkiɛn diaal lɛt kɛn kɛ. Wut ɛmɛ kiɛ gat Nuääri nɛmɛ cɛ ca̱rɛ kɛɛliw ci jɛ la̱th kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ lät ikä. Jɛn ram kɛl mi gɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ mi cɛ ŋa̱c ni jɛ mi te rɛy riɛmdɛ. Bia tin kɔ̱kiɛn kɔn bia liŋ kä jɛ kɛ gua̱a̱th in bee bia kɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi nhɔakä jɛ lo̱ŋ di yɛn nyuak anɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia ti diaal kɔn tin cɛ la̱t bia kɛ nɛn. Go̱o̱r jɛ bia kɛ video ni kɛ ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.